Did you see the title? Yes. Can you read it? If someone comes to ask you if a non-Buddhist can achieve Nibbana, how can you explain? This is the question from the West. បើសិនបើមានគេមកសួរអ្នកថាតើអ្នកដែលមិនចុះឈ្មោះថាកាន់ពុទ្ធសាសនានឹងអាចសម្រាប់និព្វានបានដែរឬទេតើញញួនត្រូវឆ្លើយថាម៉េច You understand? Yes. So, here's one story in Dhammavada. The father-in-law of Visakha, you know Visakha? Was a very famous woman and the donor of the Bodharama monastery in India at the time, in Saravasti at the time of Buddha. It's very famous and popular, like Visakha, Anathapindika. These two are very popular. Visakha married a man who was not a Buddhist, who followed Jainism in these days, Jain. But in the Pali scriptures they say Niganta. Niganta is similar, equal to Jain monk at the time, these days. In India, the Jain is already there. India, if you visited India, the Jain monks are there. They are still alive, existing in India. ញាតិញោមប្រហែលជាធ្លាប់ឮនាងវិសាខាហើយធ្លាប់ឮទេនាងវិសាខាហ្នឹងគឺជាអ្នកដែលបានថ្វាយវត្តឈ្មោះពពារាមដល់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខហើយជាអ្នកល្បីល្បាញនៅក្នុងពុទ្ធសាសនាក៏ដូចជាអនាថបណ្ឌិកសេដ្ឋីដែរនាងមានឪពុកក្មេកហើយនឹងគ្រួសារនាងហ្នឹងគឺជាស្វាមីរបស់នាងឬគ្រួសារខាងស្វាមីហ្នឹងជាអ្នកកាន់សាសនានិកន្ធៈសម័យមុនគេហៅនិគ្រនេតបុត្រពួកនិគុណប៉ុន្តែបើធៀបនឹងសម័យឥឡូវប្រហែលជាពួកសាសនាចេន Jainism, Jain is a branch of Hindu religion in India. Jain សាសនាចេនហ្នឹងគឺជាចំណែកមួយរបស់និកាយមួយរបស់ Hindu. So Visakha father, I forgot his name. This is the reason I need a book, but this book didn't come to me this afternoon. Visakha father and the man, her father-in-law, friends, very close friends. They love each other, and they promise each other. When you have a son, when I have a daughter, we should get them married. They promise each other this way. Okay. ឪពុកគេហៅថាឪពុកក្មេកនាងវិសាខាហ្នឹងគាត់មានពួកម៉ាក់គ្នាមួយដែលមានពួកម៉ាក់គាត់សន្យាគ្នាថាបើសិនបើមានកូនប្រុសកូនស្រីហ្នឹងនឹងត្រូវធ្វើជាតឡងនឹងគ្នា This is the background story of this Dharma question. Can a non-Buddhist achieve Nibbana? Visakha, you know, Visakha became Sotapanna when she was 7 years old, girl. ញោមដឹងហើយថានាងវិសាខាបានសម្រេចធម៌តាំងតែអាយុ7ឆ្នាំ Yesterday the Pandita Samnera became an arahant when he was 7 years old. ហើយដូចជាបណ្ឌិតសាមណេរដែរបណ្ឌិតសាមណេរសម្រេចធម៌តាំងតែអាយុ7ឆ្នាំដែរតែសម្រេចព្រះអរហន្តមិនបាច់ដូចនាងវិសាខាទេ In India, the tradition of Indian culture, the children cannot choose who they love, but the parents always manage their married life. Okay, ព្រោះជាប្រពៃណីរបស់ឥណ្ឌាកូនចៅមិនអាចជ្រើសរើសគ្រូសកលខ្លួនឯងបានទេគឺម៉ែឪជាអ្នកជ្រើសរើសគ្រូសកលឲ្យ Look here, Visakha is Sotapanna.
her wife, her husband called Sirivatana. Sirivatana. He is the man who followed Jain tradition. មើលទៅនាងវិសាខាគឺជាអីគេជាសោតាបណ្ណបុគ្គលហើយប្តីរបស់គាត់ដែលឈ្មោះថាសិរីវឌ្ឍនៈហ្នឹងគឺជាអ្នកកាន់សាសនានិក្រុតហ្នឹង The sasana, according to the Cambodian tradition, sasana they follow is different, but they marry. Okay. បើតាមប្រពៃណីខ្មែរដែលថាសាសនាពាក្យថាសាសនាហ្នឹងគឺកាន់សាសនាផ្សេងគ្នាប៉ុន្តែសាសនាផ្សេងគ្នាពិតមែនប៉ុន្តែអាចរៀបការនៅជាមួយគ្នាបាន Visakha follows Buddha sasana, Sirivatana, her husband follows Jain sasana. នាងវិសាខាកាន់ពុទ្ធសាសនាហើយប្តីរបស់នាងហ្នឹងកាន់សាសនាចេនឬក៏ហៅថាសាសនិក្រុន The problem is Dharma exists only the Buddha's teaching. The Buddha is the only master who taught, who teaches the world the Dharma. បាទអញ្ចឹងហើយបញ្ហានៅត្រង់ថាធម្មៈហ្នឹងមានតែពុទ្ធសាសនាទេដែលបង្រៀនឲ្យមនុស្សយល់ធម្មៈពិតប្រាកដ Of course, this is universal Dharma, universal truth. Other sasana like Christian, Islam, Muslim, or Hindu, Jewish, they teach that they are teaching, but they're not universal truth. But they have their own truth and believing in themselves. Okay. មានតែពុទ្ធសាសនាទេដែលនិយាយបង្រៀនអំពីសច្ចធម៌អញ្ចឹងក្នុងសាសនាដទៃគេបង្រៀនដែរប៉ុន្តែបង្រៀនធម៌មានយេស៊ូមានប្រមាញ់មានអីហ្នឹងគេបង្រៀនតាមមាគ៌ារបស់ពួកគេតែទាំងអស់នោះមិនមែនជាសច្ចធម៌ទេ This guy Sirivatana, as he was the son of rich family, he enjoyed a lot of fans. He didn't care the family life. ញោមមើលឃើញហើយថាប្តីរបស់នាងវិសាខាចេញពីត្រកូលអ្នកមានអញ្ចឹងអាចបង្កើតក្រុមគ្រួសារមួយដល់មានសុភមង្គលបាន I hope you have heard of this story. អាត្មាជឿថាញាតិញោមប្រហែលជាបានធ្លាប់ឮរឿងនឹងមកហើយ He has no control or even moral quality. He has no restraint of moral quality. So he enjoy a lot of even, it's even sexual life. He enjoy a lot. Okay. អញ្ចឹងដោយសារគាត់ជាតកូលអ្នកមានគាត់ចេញពីតកូលអ្នកមានហ្នឹងគឺគាត់មិនមានការរក្សាសិលទេអញ្ចឹងសូម្បីតែជីវិតសោយសុខខាងកាមគុណពាក់ព័ន្ធនឹងកាមគុណផ្លូវភេទដូចជាបរិសុទ្ធស្ត្រីហ្នឹងក៏គាត់ប្រព្រឹត្តដែរ Visakha is the girl the Sotapanna full of shame and fear Hiri Uttapa. This is also another Chitasika in her. That should be Sankara Khanda. ព្រោះនាងវិសាខាហ្នឹងគឺជាអ្នកពោពេញទៅដោយហេរិអត្តបៈសេចក្តីខ្មាស់បាបហើយសេចក្តីខ្លាចខ្មាស់បាបនិងខ្លាចបាប And his husband is enjoy a lot of fun and sexual activity. He's all moving from one house to another and one hotel, like these days, from one hotel to another hotel, and enjoy a lot of friends and fun. That she feels ashamed to be with him. Okay. ចឹងហើយប្តីដែលជាអ្នកមិនមានសិលតែងតែដើរស្វែងរកនៅការសប្បាយរីករាយដោយកាមគុណចូលកម្មវិធីមួយទៅចេញពីចូលកម្មវិធីមួយទៅកម្មវិធីមួយចេញពីកម្មវិធីមួយទៀតទៅកម្មវិធីមួយទៀតនាងមានអារម្មណ៍អៀនខ្មាស់ However, that she couldn't go against parents' management, parents' arrangement. This is the reason she tried to be patient. Even she didn't love her husband. She tried to be patiently live with her husband. សូម្បីតែនាងមិនបានស្រឡាញ់ប្តីរបស់នាងក៏ដោយប៉ុន្តែដោយសារជាការរៀបចំរបស់មេដាបិតានាងត្រូវតែរស់នៅដោយសេចក្តីអត់ធ្មត់ជាមួយនឹងការចាត់ចែងរបស់មេដាបិតាឲ្យរៀបការជាមួយនឹងកូនសេដ្ឋីនោះ Yeah, this is the social background. It's terrible because
in my opinion, if I teach my students in my country, let the children choose the one they love because they have to go forever. Not you. If parents choose for them, if something's wrong, how can they go on? អូខេចឹងហើយបានអាត្មាបង្រៀនធម៌នៅប្រទេសអាត្មាតែងតែប្រាប់ដែរព្រោះអារឿងហ្នឹងរឿងរបស់ដៃគូគេពីរនាក់មិនរឿងរបស់ម៉ែឪទេអញ្ចឹងទុកឲ្យគេសម្រេចចិត្តខ្លួនឯងទៅបើធ្វើអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាគេមិនពេញចិត្តសួរថាគេនៅជាមួយគ្នាបានមួយជីវិតមិនកើត I am the age of the father. Then whenever I see this, the young boys and girls the age of my children, I always let them do. I always let them choose who they love. អូខេអាត្មាភាពក្នុងវ័យនេះបើសិនជាគិតទៅវ័យជាឪពុកគេហើយអញ្ចឹងបើអាត្មាភាពសម្លឹងឃើញអ្នកដែលនៅជុំវិញហ្នឹងកូនក្មេងឬអ្នកវ័យជំទង់ទាំងឡាយដែលជាកូនសិស្សហ្នឹងបើគេត្រូវការស្រឡាញ់ណាគេទៅគ្នាគេទៅអត់មានមកញ៉ៃញ៉ៃរឿងគេឲ្យយោបល់អីថាចេះថាចុះទេ So they should let them visit each other's family. That would be very great to choose who they love. ព្រោះរឿងហ្នឹងជីវិតគ្រួសារហ្នឹងវាត្រូវអាស្រ័យការស្រឡាញ់គ្នាពេញចិត្តគ្នាអញ្ចឹងគេសម្រេចចិត្តខ្លួនឯងអាចរើសដល់ខ្លួនឯងបាន See now Visakha Sotapana full of Hiri Uttapa, she faced problems with her husband. ញញឹមមើលនាងវិសាខាជាសោតាបនៈបុគ្គលចឹងគាត់នាងប្រឈមមុខនឹងបញ្ហាជាច្រើនដែលត្រូវរស់នៅជាមួយប្តី Can you imagine how much she suffered there with the bad husband? Yeah, this is the reason that we shouldn't control our children for their loving affair. That let them choose correctly by themselves. Then you should let them visit each other family and watch them. I think that would be the right way to do. អាត្មាគិតថារឿងជីវិតគ្រួសារវាគួរតែម៉ែឪនឹងគាត់នៅជាអ្នកចាំរងចាំមើលមិនមែនជាអ្នកត្រូវជ្រើសរើសទេបើសិននៅជ្រើសរើសវាអាចមិនត្រូវចិត្តពួកគាត់ទាំងសងខាងអញ្ចឹងផ្លូវដែលត្រឹមត្រូវនោះម៉ែឪគាត់នៅចាំគយគុណមើលបានហើយ In the story the Buddha and the Buddha and her father didn't interfere the loving affair of the Visakha. But they have a problem. Her father only gives some advice to her. There are 10. Also, her father gave her 8 well-versed, educated, how do you say, the advisor to her. Such a rich family, right? 8 well-versed, educated, learned advisor with her to stay in her husband's home. ដូច្នេះហើយក៏បិតារបស់នាងវិសាខាហ្នឹងក៏ឲ្យអាវ៉ាត8យ៉ាងដល់នាងវិសាខាដើម្បីរស់នៅឲ្យត្រូវគ្នាជាមួយនឹងស្វាមី If there is a problem facing, those 8 advisor should deal with the situation for Visakha. ហើយរឿងហៅថាពាក្យព្រាមប្រដៅ8យ៉ាងហ្នឹងវាអាចជួយដោះស្រាយបញ្ហាដែលនាងវិសាខាហ្នឹងអាចប្រឈមមុខក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃបាន Finally one Vasa rainy season, you know Vasa? ស្គាល់ពាក្យថារដូវវស្សាទេ At that time Visakha requested her father-in-law, this Vasa I wanted to invite Buddha and Sangha here in my city to let them stay. I just want to listen Dhamma talk. Without Dhamma, I couldn't exist. She requested. នាងវិសាខាក៏ស្នើទៅខាងឪពុកក្មេងថាខ្ញុំសូមក្នុងវស្សានេះខ្ញុំសូមនិមន្តព្រះសង្ឃពុទ្ធសាសនាមកកាន់ផ្ទះរបស់ខ្ញុំដើម្បីនឹងស្ដាប់អាវ៉ាតស្ដាប់ធម៌បើសិនបើខ្ញុំមិនអាចធ្វើអញ្ចឹងបានទេខ្ញុំមិនអាចរស់នៅបានឡើយ Her husband is like as a womanizer. You know this word, womanizer? Who love women one after another. You know this? Womanizer.
womanizer. womanizer មានន័យថាអ្នកដែលដើរលេង Womanizer រាត្រី means where he enjoys one woman after another, one woman after another sexually. ណាអ្នកញញឹមស្គាល់ពាក្យថាអ្នកលេងស្ត្រីអីគេហៅអិទ្ធិទុតៈហ្នឹងគឺអ្នកលេងស្ត្រីមានន័យថាយកស្ត្រីមកដេកទៅមកយប់ហើយទៅរកស្ត្រីផ្សេងទៀតស្គាល់ពាក្យហ្នឹងអត់ទេ Like these days, who enjoys a lot of parties and enjoy the funds, he doesn't care the family life. ព្រោះដូចជាមនុស្សឥឡូវដែលមិនយកចិត្តទុកដាក់ទៅនឹងជីវិតគ្រួសារតែទៅដើរលេងមកយប់ដើរលេងដាច់យប់រាល់ថ្ងៃអញ្ចឹងណា Then Visakha invite the Buddha to come to this city to spend like you invite me to come to this Cambodia and you let me stay and give a Dhamma talk. This is the way that Visakha did in that time. Okay នេះហើយដូចជាញញោមបានអរតនីនិមន្តអាត្មាភាពមកហ្នឹងក៏ដូចតែសម័យពុទ្ធកាលដែលនាងវិសាខាបាននិមន្តព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធមកកាន់ផ្ទះរបស់ខ្លួនដើម្បីផ្ដល់នៅដើម្បីសម្ដែងនៅពធដើម្បីបានស្ដាប់នៅពធរបស់ព្រះអង្គ When the Buddha came to the city, this city I forgot because in the book that city is already written, but I forgot the name of the city. The Buddha came with the Sangha to the city and reside there for one vasa. ព្រះមានពភាកទ្រង់គង់មកទ្រង់យាងមកជាមួយនឹងភិក្ខុសង្ឃមកគង់នៅចាំវសានៅក្នុងក្រុងនោះមួយវសា Her father-in-law was also angry with why she did this. What are you doing with our family? The Buddha, the Dhamma, we follow another religion. Why do you do this? ឪពុកក្មេកនឹងក៏មានសេចក្តីខឹងក្រោធចំពោះនាងវិសាខានឹងជាខ្លាំងថាហេតុអីបាននាងធ្វើអញ្ចឹងយើងមិនបានជឿមិនបានគោរពស្រឡាញ់ព្រះពុទ្ធសាសនាឡើយ And the Buddha was so famous, Itipiso Bhagava Araham Sammasambuddho, with such 9 special qualities of the Buddha. The Buddha becomes popular all over India at that time. ក្នុងសម័យនោះឯងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមានគុណមានផ្សព្វផ្សាយទូទៅពេញប្រទេសឥណ្ឌាដែលមានថា Itipiso Bhagava Araham Sammasambuddho នោះគឺជាគុណដែលផ្សាយទៅរបស់ព្រះអង្គ Can you say this? Itipiso Bhagava? Together, all together. Itipiso Bhagava Araham Sammasambuddho Vejji Charana Sampanna Gata Loka Viju Anottara Pol Masaratisa Avamano Anampunto Vakaviyate Sadhu, sadhu, sadhu. Too beautiful to hear this from you. Because this such popular Buddha came to the city, the Buddha was crowded by the people. The Jain monks came around the house of the Vitaka's father-in-law. They demonstrated why the Buddha is here, why the Buddha, this is our Dayaka, like this. Okay. លោកថានៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធយើងមកដល់ផ្ទះនាងវិសាខាក៏មានពួកនិក្រុនទាំងឡាយនឹងមកចោមរោមឡោមព័ទ្ធដែរហើយគាត់និយាយថាមិនបាននាងវិសាខាធ្វើអញ្ចឹងហើយមិនបានប្រពុតធ្វើអញ្ចឹងដោយសារនេះគឺជាទាយុរបស់ពួកគេទេ So the husband, Sirivardhana, who is a womanizer, who loved one woman after another, Visakha ran a prostitute that gave him for one vasa. Stay with that woman. I don't stay with me this vasa. Okay, ឃើញនាងវិសាខាដោយសារប្តីនេះជាអ្នកគេហៅថា silver play ចូលចិត្តស្រីញីអូនបងហ្នឹងក៏ប្រពន្ធហ្នឹងជួលរនាងស្ត្រីផ្កាមាសឲ្យទៅធ្វើជាភរិយាហ្នឹងឲ្យនៅជាមួយមកភាសាហ្មងតែអញអាត្មាអញនៅខ្ញុំអត់នៅជាមួយអ្នកទេអ្នកចឹងទៅរកស្រីមកភាសាហ្មងទៅ Look, such terrible situation. If Visakha is not Sotapanna, how stressful she is. ញោមមើលច្បាស់បើសិនបើនាងវិសាខាមិនមែនជាសោតាបណ្ណបុគ្គលធ្វើរឿងនឹងកើតទេយើងធ្វើកើតទេ
It's really difficult, you know. Then these Jain monks come around the house of the father-in-law and they demonstrated, don't listen to the Buddha, don't listen to the Buddha. If you listen, he will cheat you. អូខេចឹងហើយបានជាពួកដែលភិក្ខុគេហៅថាអ្នកបួសសាសនានិក្រុនហ្នឹងពួកនិក្រុនទាំងឡាយក៏មកធ្វើនៅគ្នាមកធ្វើបាតកម្មប្រឆាំងថាកុំស្ដាប់ធម៌ព្រះអង្គអីកុំស្ដាប់ធម៌ពុទ្ធអីកុំស្ដាប់ធម៌ពុទ្ធអីពុទ្ធនឹងបោកប្រាស់អ្នកឯង Anyway, she has the 8 advisor who will deal with the situation. They try to deal, they're successful, and she invited the Buddha and Sangha here to home and to offer some meal. That day, she invited her father-in-law to come to learn the Dhamma, to come to listen to the Dhamma from the Buddha. ទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយនាងបានរតនានិមន្តព្រះដ៏វិភាកនិមន្តមកហើយដើម្បីសម្ដែងធម៌ឲ្យឪពុកហើយក៏អញ្ជើញឪពុកក្មេងហ្នឹងមកចូលរួមដើម្បីស្ដាប់ធម៌ជាមួយនាងដែរ And he didn't listen to the Dhamma. First day, second day, third day, slowly, the whole rainy season. One day she felt uncomfortable. Her daughter-in-law came to her, invite to listen to the Dhamma talk very often. Then he decided, okay, I will do it. One day. អូខេចឹងនៅពេលក្នុងរដូវវស្សាហ្នឹងនាងតែងតែនិមន្តព្រះដ៏វិភាកមកកាន់ផ្ទះដើម្បីស្ដាប់ព្រះធម៌ហើយក៏មានថ្ងៃមួយក៏អញ្ជើញឪពុកក្មេងតតែមកស្ដាប់ធម៌បាន So this I forgot his name. Migara, a wealthy man. He is famous in his city anyway. When he decided to listen to the Buddha and Jain monks heard this, why do you want to listen to the Buddha? I told you don't listen, he will cheat you. ព្រះសាមីគិរៈបៃតាហ្នឹងគឺជាមនុស្សជាសទ្ធិដែលល្បីនៅក្នុងទីក្រុងហ្នឹងអញ្ចឹងពួកនិក្រុនទាំងឡាយហ្នឹងភ័យខ្លាចថាមីគិរៈបៃតាហ្នឹងមីគិរៈសទ្ធិហ្នឹងទៅស្ដាប់ពុទ្ធទៅគឺលែងជ្រះថ្លានឹងខ្លួន And finally, oh my Lord, I have to listen. I have to go to her because my daughter-in-law, this is my blood. She invited me to come to listen to the Dhamma talk. I cannot refuse now. I have to go. Even if you go, please cover like a cotton. Okay. With the cotton. Yeah. Okay. ចឹងលោកប្រាប់ថាlike this cover listen បើសិនបើទៅស្ដាប់គាត់ពួកដែលហៅថាពួកអ្នកបួសសាសនាដែលនីក្រូននោះខាត់លែងស្ដាប់ហើយដល់ខាត់លែងស្ដាប់ហើយគាត់ថាបើទៅក៏ទៅចោះតែបើទៅហើយកុំភ្លេចយកវាំងននមកបាំងផងបាទណា Normally the Buddha instructs everyone when he was alive in India if people are stranger, before they have a beginner, they have never heard of the Dhamma. The Buddha always talk in systematic way, dana, sila, bhavana. ជាទូទៅព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងធម៌ព្រះអង្គមានគេហៅថារបៀបនៃការសម្ដែងរបស់ព្រះអង្គយ៉ាងត្រឹមត្រូវតាមប្រព័ន្ធត្រឹមត្រូវដំបូងឡើយព្រះអង្គសម្ដែងអំពីទានរួចហើយសិលហើយនេះតាមទាន Of course សិលសក្កកថាអីទៀតអាទីនវៈណាតាមលំដាប់នឹងមកកាមាទីនវៈ Finally he end up his Dhamma talk always with the Four Noble Truths ប៉ុន្តែទីបំផុតធម៌ព្រះអង្គហ្នឹងត្រូវបញ្ចប់ដោយអរិយសច្ចៈ4ជានិច្ច But of course his target is Visakha, right? Visakha can understand this Dhamma. And Visakha, when you want to invite the Buddha, Sangha, and when you want to offer dana, what happened inside yourself? Visakha says, Aloba Bande. Okay. ចឹងរឿងដែលព្រះអង្គថាគិតមានន័យថាព្រះអង្គនៅផ្ដោតទៅលើគឺផ្ដោតទៅលើនាងវិសាខាព្រះអង្គក៏ទ្រង់សួរនាងវិសាខាហើយសួរថានៅពេលដែលធ្វើទានហ្នឹងតើចិត្តអីកំពុងកើតក្នុងសន្តានរបស់នាងវិសាខាគឺតួអាឡូភៈ Do you understand? So aloba is a Dhamma or religious word. Is aloba Dhamma or religious word?
Dharma. ពាក្យថាអលោភៈហ្នឹងគឺជាពាក្យប្រើនៅក្នុងសម្រាប់តែលទ្ធិឬក៏សាសនាណាមួយទេគឺឬក៏ជាធម្មៈទៅទូទៅដល់មនុស្សទាំងអស់ The Buddha explained, like as I do, Aloba is not only in you, Visakha. Whoever wanted to give to the poverty, to the poor, to the deaf, to the dumb, this is called Aloba, Visakha. ចឹងហើយសួរថាអលោភៈហ្នឹងកើតចំពោះតែនាងទេឬដែលជាអ្នកជ្រះថ្លាក្នុងពុទ្ធសាសនាទេឬក៏អលោភៈហ្នឹងកើតទូទៅទៅដល់បុគ្គលដទៃដែលមិនមែនកាន់សាសនាមិនមែនជឿពុទ្ធសាសនាដែរ Okay. So if you don't know what happened inside yourself when you want to offer, it is called moha, Visakha. That moha opened the door of the animal kingdom. Okay. ចឹងបើសិនបើយើងអត់ដឹងនៅអរិយសច្ចៈ4ទេមានន័យថាការធ្វើទានរបស់យើងនឹងប្រៀបដូចជាធ្វើទានដោយការបើកទ្វារឲ្យ animal គឺសត្វដេរឆាននឹងចូលមកចឹង And if it is not, if you cannot realize what's going on inside yourself, that moha is forcing loba to expect next life, better life, rich life. ប្រសិនបើយើងមិនគេហៅថាមិនចម្រើនសតិប្បដ្ឋានដោយមើលថាតួទានដែលយើងកំពុងធ្វើនោះគឺជាអលោភៈនោះទេមានន័យថាយើងបើកឱកាសឲ្យលោភៈកើតឡើងប្រាថ្នាជាតិក្រោយបលាប្រក្រោយប្រាថ្នាឲ្យរីកចម្រើនប្រាថ្នាឲ្យមានទ្រព្យច្រើនអីហោហាយហ្នឹងចូលមក And our brother-in-law is listening behind the curtain and is listening very carefully. The Buddha didn't talk about any religion. He didn't blame. My teacher James blamed a lot the Buddha. The Buddha didn't do so. Okay. មិខរៈសេដ្ឋីហ្នឹងក៏លបស្ដាប់តាមមិនថាលបស្ដាប់ទេតាំងចិត្តស្ដាប់តាមមកដេញខាងក្រៅវាំងនៅហ្នឹងក៏តាំងចិត្តស្ដាប់ដោយយកចិត្តទុកដាក់ក៏ឃើញថាព្រះពុទ្ធអត់បានរិះគន់ទៅលើឬក៏ថាប្រមាថទៅលើសាសនាណាមួយទេទៅនៅពាក្យព្រាមបដៅរបស់បុគ្គលណាមួយទេព្រះអង្គនិយាយសម្ដែងតែពីធម្មៈសុខសាន្តរបស់យើងទាំងអស់គ្នា The Buddha continued explaining that what kind of a Jidasika this what happening inside yourself when you want to offer Visakha. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់សួរនាងវិសាខាដដែលពីរឿងថាតើនាងកើតចិត្តអីគេកើតចេតសិកអីគេនៅក្នុងសន្តានរបស់អ្នកពេលដែលអ្នកកំពុងតែ Aloba ថ្វាយទាន Aloba is it just a khanda or you Visakha តើអលោភៈហ្នឹងគេគ្រាន់តែជាខណ្ឌឬក៏ជាអ្នក Is it just a khanda or with you Visakha តើជាខណ្ឌអ្វីដែលមាននៅក្នុងអ្នកមានន័យថា Yeah, this is khanda. She said, this is a khanda, not me. Just alopa is a khanda. Which kind of khanda is it? Sankara khanda, sadhu, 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 Visakha. He's listening behind the curtain. The Buddha has never blamed anyone, any religion. Why my teacher monk, like why my teacher Jain monk, why do they blame the Buddha a lot? It's so bad. Slowly his mind changing, touching with the Dhamma, being touched by the Dhamma. Okay. ចឹងហើយមីគិរៈសទ្ធិនឹងក៏ត្រេះរិះពិចារណាថាចុះហេតុអីបានជាអ្នកបួសជានិក្រុនទាំងឡាយនឹងបានត្រេះរិះបានត្រេះដៀលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធជាខ្លាំងកាលបើព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គមិនបានត្រេះដៀលមិនបានពោលទោសរបស់អ្នកកាន់ជំនឿណាមួយទេតែព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងតែពីធម្មៈពិតដែលមាននៅក្នុងយើងទាំងអស់គ្នា Here also you should understand that Jainism is a branch of Hinduism. They believe in next life. The last time of life, they have to go supreme soul. They should go into the supreme soul that they will never die in that time. Okay. ព្រោះថាសាសនាជេនឬហៅថាពួកនិក្រុននិតបុត្រទាំងឡាយហ្នឹងគេជឿលើវាជាចំណែកមួយរបស់សាសនាហិណ្ឌូដែលជឿលើអត្តៈថាមានខ្លួនគេរកស្វែងរកកន្លែងដែលអត់ចេះងាប់ដោយមានខ្លួននឹងអញ្ចឹងទីបំផុតគេគិតថាគេទៅកើតនៅក្នុងទីដែលអត់ចេះងាប់
mà đại miên khuôn nâng chia amata. You see that they believe that way, and but the Buddha teaches the other way, because the Buddha came out of Hindu tradition. Actually, I often said when he was a Siddhartha Gautama, as soon as he was born, he has to invite all Hindu priests to the palace, right, and give him the name Siddhartha Gautama, like that. Okay. Pra mơ phía bà ông đào chênh vì sát na priêm nâng anh. Nhưng mơ hay không mơ khơi hay không rương bề là bà ông trung và sau hai cái tăng chung bà ông ấy nâng kia mình Aratania bộ priêm nâng màu đâm bay đại chung bà ông và hốt đó đại chung tha chia sát thật thạ cô tâm mãi chế đàn. Here the Hindu believes in Atma, we say Atta. They say in Hindu Atma. And the Buddha teaches us Anatta, not Atma. Okay. Chẳng hai bạn không sasana Hindu nó kia chưa lỡ Atman. Atman nó cứ đôi chân là tiền bọc kia chẳng này. Chẳng Atman hay bề lấy hai Atta, Sanskrit hai Atman. Believe in the next hay life. Phật sasana cứ bà ông tham mến Atman tê cứ chia Anatta. Mến Atta tê chia Anatta. Believe in next life is the same in Hinduism and Buddhism. This is the reason the Hindu teaching comes to the Buddhist community, and many Buddhist people are influenced by Hindu tradition. Chẳng hai bạn chia Phật sasana dưỡng trời bạn cha Atipur đòi sasana Hindu nâng tạm dây láng chọp và rương cạp chiết khảo nâng anh. But the Buddha is so wise, enlightened, fully enlightened. He didn't blame, he didn't disturb any religion, any person. He said, is there aloba in you? Is this aloba atta or anatta? Chẳng Phật lộ ở bàn teh điều bộ cô là mình là thị chưa là thị được tây sasana là tây tây tại Prasama Saput bà ông còn là xua thà ta bê là lô phạ nâng ca cho bố nè ta lô phạ nâng chỉ atta rồi có chỉ anatta chỉ atta thua rồi có chỉ anatta thua. Anatta, and she answered anatta bande. Okay, this anatta is permanent or impermanent? So tha anatta thua nâng về tiếng rồi có vì mình tiếng. When you observe that aloba, when you observe that aloba, as soon as you observe that aloba has disappeared. Anicca. Nó bê là do chấp tới cầm nạp đăng alofa nó có vía rốt bạc tay ta hai. He's carefully listening behind the curtain. The Buddha's teachings are true. I have that too, but I didn't know this. I didn't realize before. Now I feel a little bit clear now. Slowly the Buddha brings his mind is to be touched by wisdom, to accompanied by wisdom. Okay, chân quạt lợp sạp tam, dù bà bị lợp sạp đó, thầm sạp là ngay đó. Sạp còi vàng nó có chập ra chụp bà, dù thòng chụp bà thà tam bắt tới thòa nó miền này không ăn chỉ đích. Còn đã thòa anh nó vừa đăng rồi nâng, chẳng hai tụ bánh nhà rồi bọc quạt nó có cả là chỉ mùi khi niên đồng nào này. This is only kanda. It is no atta at all. This kanda is impermanent. It comes and goes, rises and passes away. You cannot rely on that anatta cetasika. Okay. Chẳng hai tam bắt tới alofa nó cứ chỉ túa anatta thọ mình nên chỉ túa atta thọ tê vì chỉ túa khăn mình nên chỉ túa dương tê vì chỉ túa khăn. When you have tới việc cả làng hái việc trời tái when you understand like this, your understanding is your own refuge. Nó bê là dương vô chẳng banya dương cần chẳng banya nâng ấy cứ chỉ tì pưng tập bạc cọt vào dương. Is that right? Your panya is your own refuge. You have to take refuge in the panya dhamma. Vì thế hai tên trời tại gió banya nâng chỉ tì pưng vào dương. This is called Dhammam Sanam Gacchami. Please, tweet. Dhammam Sara Gacchami. Nang Gacchami. Sadhu, sadhu, sadhu. She's Sotapanna, she knows very well, but the Buddha targeted the Visakha, but he's listening. The Buddha realized, the Buddha knows very clearly, he's listening.
yeah, the Buddha didn't disturb any religion, but he's talking the really truth. Why shouldn't I follow the Buddha? He tries to change his mind, you know. អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់បានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយគាត់ថាអីព្រះពុទ្ធអត់បានទៅទេដៀលទៅថាឲ្យនរណាទេគឺព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងតែធម៌ដែលមាននៅក្នុងយើងយ៉ាងពិតប្រាកដអញ្ចឹងក៏គាត់ដូរចិត្តថាអីមិនក៏អាត្មាអញមិនត្រូវដើរតាមព្រះពុទ្ធវិញអញ្ចឹងដូរចិត្តមកស្ដាប់ព្រះពុទ្ធវិញ If you don't know this aloba, this aloba, there's a moha. That moha opens the kingdom of animal. If you expect next life without realizing that expecting, there's a loba. That loba opens ghost and hungry ghost. Okay. Asura pita, asura kaya. Okay. ចឹងបើសិនបើយើងធ្វើទានហើយយើងមិនដោយឲ្យលោភៈនឹងកើតឡើងឬក៏អមោហៈនឹងកើតឡើងនេះកណាអមោហៈកើតឡើងហើយវាទៅនាំយើងឲ្យទៅកើតនៅក្នុងភពសត្វដេរឆានកំណើតដេរឆានហើយបើលោភៈនឹងកើតហើយវានាំឲ្យយើងកើតប្រែតអសុរកាយ And he felt, I have never realized this, and that maybe my moha will open the kingdom of animal. My loba will open the kingdom of hungry ghost. How can I do this? I have to just follow the Buddha now. That he changed slowly. Okay. មិគរសទ្ធិនោះក៏ដូរចិត្តថាបើអាត្មាអញដើរតាមលោភៈគឺអាត្មាដើរតាមមោហៈគឺទៅបង្កើតគេហៅថាពិភពសត្វដេរឆានមានកំណើតដេរឆានហើយបើសិនបើដើរតាមលោភៈគឺអាត្មាអញទៅកើតជាប្រែតអញ្ចឹងអាត្មាអញត្រូវទៅដូរ So if you don't realize there's a loba, you expect next life, that loba is called, Buddha will show us truth satcha. That loba is called samudaya satcha visakha. បើដើរតាមលោភៈនោះឯងលោកហៅថាជាសមុទយសច្ចៈ Anyway, what you do charity, you do dana, you do great offering. These things are nothing wrong. The problem is the loba you don't observe is wrong. Okay. អញ្ចឹងមានន័យថាយើងធ្វើទាននឹងអត់មានអីខុសទេដែលខុសនៅត្រង់ថាយើងអត់បានយកសតិទៅកំណត់ដឹងត្រង់កន្លែងធ្វើទាននោះដែលជាតួអលោភៈនោះហើយយើងមិនដោយឲ្យលោភៈកើតតាមក្រោយ So she's listening. I have never known that I did it, but I opened the door of hungry ghosts in the animal kingdom. I'm not afraid of following this. I have to just change my mind to follow the Buddha. Slowly converting himself to the Buddha. Look, how Buddha is clever. ញញឹមឃើញតើពុទ្ធប្រកែប៉ុណ្ណាប្រកែខ្លាំងហ៎អូខេអញ្ចឹងនៅពេលដែលគាត់បានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយគាត់ថាសួរថាគាត់ត្រូវបង្កើតអាណាចក្រឬអាណាចក្រអីប្រែតនឹងតិដែរឬទេបើគាត់ដើរតាមលោភៈគាត់នឹងឈ្មោះថាជាអ្នកទៅបង្កើតអាណាចក្រប្រែត And the Buddha said, when samudaya satcha creates dukkha satcha, next life is dukkha satcha. Even offering can give you rich wealthiness and also a lot of friends, but this is not just essence of life. The essence of life is understanding that dukkha. Okay. ចឹងហើយការដែលញាតិញោមធ្វើអ្វីហើយមានលោភៈនោះនឹងបណ្ដាលឲ្យញាតិញោមមកកើតចាស់ជឿស្លាប់ទៀតនៅពេលដែលកើតទៀតញាតិញោមអាចមានភោគសម្បត្តិច្រើនមានបរិស័ទសម្បត្តិច្រើនតែអ្វីដែលសំខាន់នោះមិនមែនរឿងដែលត្រូវមានភោគសម្បត្តិច្រើនឬក៏បរិស័ទសម្បត្តិច្រើននេះទេអ្វីដែលសំខាន់នេះគឺត្រូវយល់អំពីអរិយសច្ចៈ 4 Have you ever thought like this? Understanding is the essence of dukkha? ញាតិញោមធ្លាប់គិតបែបអញ្ចឹងទេធ្លាប់យល់បែបអញ្ចឹងទេ Yeah, never. Now you know this. This is good. This is the way that I want to share. Rich people look. Even you yourself are rich people anyway, but it becomes older, it becomes sicker, and finally we're going to die. This is the life. Rich is almost nothing actually,
But the essence of life is being older, sicker, and finally gonna die. This is the essence of life, right? When you understand this, if you even expect next life, do you want to get old age again? No. Do you want to get sick again? Do you want to die sick again? Then you remove your loba by understanding the dukkha satya, right? And he's the same behind the curtain. Oh, I have never known this like you. So he tried to slowly change, convert the Buddha. After this, the phone over to look what he will do. Okay, well, you know. Yeah. Ban bên cùng tao riêng. Một chơi riêng mấy. Nàng cô ta bỏ ra dương lâu rồi. Ok, lúc dây ta đa, xung đánh ta đa, còn trong một chẹp rạp nhân nhôm nâng ta đa thá. Xong bay ta nhân nhôm mà lấy nó nhôm chạp rạp vô lên này. Ta bị muốn ập lọp vô chẳng tê. Ok, chẳng ba nhân nhôm đa tam play lô phá. Viên nâng cả tiết tôi bay chỉ an thì xong này nhân nhôm không thơ tiên nâng việc ôi cả mau việc khai chân nợ miên sổ bô sổ bài mến. Ta bịa tha trong nơi sầm khăn là bóc bịa tha chỉ vật để dương sầm coi vào ngày ấy tha chỉ vật play nô chỉ vật lo chỉ vật miên ấy chứ tầng ở nó cứ bịa trong nơi sầm khăn vào viết cứ đấy chứ chá chứ slap trong nơi sầm khăn miên tập bay là bóc bịa tha chỉ vật nè trong là nhìn nhôm bạc na chỉ vật tiết nhìn nhôm nâng chá chứ slap tiết đỏ đài trong ca đại dương miên bản nha chỉ krương tam toàn nơi rong na mua và nơi lù phạ chỉ rong nơi lù phạ chỉ rong lúc vì chỉ tu bản nha đại châu tôi cầm nọt đăng nơi sập thiệp vợ thon nơi song khara thon nó thay vì cát rồi lột chẳng hai tiêuនឹងឯងគេហៅតែឈ្មោះថាយើងកាត់លោភៈយើងនឹងកាត់សមុទ្រយសច្ចៈបណ្ដាប៉ុណ្ណាទេចង់ឲ្យប្រែចឹងមែនអត់ដឹងគ្នាអ្នកស្ដាប់នេះពិបាកប្រែទេអត់ចូលអារម្មណ៍អ្នកប្រែទេអូខេwhat you believe cannot save you from old age, sickness, death. ញាតិញោមបើមានត្រឹមតែការជឿវាអត់អាចដោះស្រាយជាមួយនឹងការកើតចាស់ឈឺស្លាប់ទេការជឿនេះមិនមែនតួសទ្ធាទេការជឿដែលញាតិញោមជឿលើលទ្ធិនេះលទ្ធិនោះមិនមែនជាតួសទ្ធាចេតសិកដែលជឿលើគុណប្រតនត្រ័យទេតែការជឿមកហ្នឹងច្រឡំទៀតយល់ The man who listened from behind the curtain is the way I believe cannot save me. Old age, sickness, death. I see now. Of course, this is true. Okay. This is true. The Buddha is only one who can teach this way to save myself from old age, sickness, and death. Understanding alone can save you from old age, sickness, and death. Panya alone. Okay. អញ្ចឹងនៅពេលដែលមិគិរសទ្ធិនឹងបានស្ដាប់ធម៌ពីក្រៅវងនោះនឹងក៏ចាប់ផ្ដើមយល់ច្បាស់ថាមានទទួលបញ្ញាមួយគត់ដែលអាចជួយរក្សាគាត់កុំឲ្យត្រឡប់មកកើតចាស់ឈឺស្លាប់វិញដដែលអញ្ចឹងមានទទួលបញ្ញាទេ So if you ask do you want old age now? No. Do you want sickness? No. Do you want to die death? No. Next life, what is this? The same. If you want next life, there will be old age, sickness, and death, right? Because that the loba is expecting, asking, and moha that doesn't know force to ask more and more greedy, right? Greedier and greedier. This is what they do together. When you have the magasacca, these cetasikas are not any person, not anyone, not man, not women, not any religious person, but these are just khanda, sankhara khanda. Okay. ចឹងបើសិនជាញោមធ្វើអ្វីដោយលោភៈនោះតែងតែប្រាថ្នានៅជាតិក្រោយតែងតែប្រាថ្នានៅជាតិកំណើតទៀតហើយបើជាតិកំណើតញោមសពថ្ងៃហ្នឹងគឺញោមចាស់ឈឺស្លាប់ញោមអត់ត្រូវការទេមែនទេអត់ត្រូវការទេចឹងបើប្រាថ្នាជាតិក្រោយទៀតវាមកអាចាស់ឈឺស្លាប់នឹងដល់ដែលហើយនៅពេលដែលញោមធ្វើឲ្យគិតដោយលោភៈហ្នឹងតែងតែមានមោហៈមកជួយជំរុញបិទបាំងការពិតធ្វើឲ្យច្រើនទៅអាការលោភៈហ្នឹងឲ្យច្រើនទៅមិនបាច់ឲ្យយើងមកមើលអរិយសច្ចធម៌មិនបាច់ឲ្យយើងមកឃើញអរិយសច្ចធម៌ទេអញ្ចឹងមោហៈវាជួយជំរុញយើងរហូតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យដោះស្រាយពីការដែលយើងទៅកាត់ចាស់ឈឺស្លាប់ដដែល
គឺញញោមមានតែចម្រើនបញ្ញាឲ្យកើតឡើងហើយញញោមឃើញទេអលោភៈដែលញោមបានធ្វើទាននេះទាំងអស់ហ្នឹងវាមិនមែនជាតួញោមទេយល់ទេវាជាតួខណ្ឌជីវិតជាសង្ខារៈខណ្ឌ Actually, we should go to see the truth. This life is old age, sickness, death. Whenever you ask, because if you do not listen to like this Dharma, you will never understand. Even the man who is listening to the Dharma behind the curtain, he didn't know this. When he listened to, oh yes, old age, how can I receive this old age? How can I want? How can I want this sickness? How can I want this death? Even if there's next life, the same quality, why I should greedy for this? And finally, this greed is removed by understanding, panya, right? Then when you remove that greed, the dukkha satcha stop to exist again. ចឹងនៅពេលដែលញញោមមានបញ្ញាកើតឡើងហើយញញោមលែងប្រភពជាតិកំណើតទៀតហើយសូម្បីតែនិករៈសិទ្ធិហ្នឹងក៏គាត់លែងប្រាថ្នាជាតិកំណើតទៀតដែរអញ្ចឹងដោយសារការដែលបានស្ដាប់ធម៌ប្រភេទនេះចឹងថ្ងៃហ្នឹងញាតិញោមក៏បានស្ដាប់ធម៌ដោយដែលនិករៈសិទ្ធិហ្នឹងបានស្ដាប់ដែរ So the way you observe is called Maggasacca. The way you understand is called Maggasacca. Then that Maggasacca removed greed. When this greed is removed, your javana is going to nibbana. Here I need to explain again. Javana is Abhidharma and the discourses are always connected. Okay. Your javana is going to nibbana, not to the dukkha satcha, go to nirodha satcha, right? Okay. អញ្ចឹងតួបញ្ញាឬក៏ដែលប្រែជាអង់គ្លេសថាការយល់ត្រូវរបស់យើងហ្នឹង understanding ហ្នឹងវាជាតួមគ្គសច្ចៈមគ្គសច្ចៈក្នុងទីនេះលោកសំដៅទៅលើវិបស្សនាមគ្គសច្ចៈនៅឡើយទេអញ្ចឹងអាការដែលយើងកើតជាវិបស្សនាមគ្គដែលយល់ត្រូវហ្នឹងវានឹងនាំជាបច្ច័យដល់យើងឲ្យកើតកុសលកុសលដែលលោកហៅពាក្យថាចវ័នកន្លែងហ្នឹងចវ័នហ្នឹងលែងរុញយើងទៅរទីដតីដែលមិនល្អហើយចវ័នហ្នឹងគឺវាជាកុសលចវ័នដែលរុញយើងទៅរនិរោធសច្ចៈគឺនិព្វាន So there's the four noble truths. When you observe aloba or loba or aloba, you must observe. When you observe, there's samma deity, samma sankappa. These four noble paths that systematically develop in yourself. You can say samma deity, samma tati, samma sankappa, samma vicha, samma kammanta, samma ajiva, samma viyama, samma sati, samma samadhi. Sadhu, sadhu, sadhu. The Buddha said, where there is Maggasacca, the Eightfold Noble Path, there is a freedom from the cycle of life. Otherwise, there is a not. មានតែផ្លូវមួយនឹងគត់ដែលអាចឈានទៅរកការដើរចេញពីសង្សារវដ្តដែលជាការវិលការចាស់ឈឺស្លាប់នឹងបានក្រៅពីមគ្គមានអង្គ8នឹងពុំអាចទៅរួចទេ So this, when you observe, whether you know or not, these 8 factors systematically developed inside yourself every day, every moment, every time you observe how practical it is, right? Okay. ញោមមិនបាច់ចាំថាញោមដឹងក្តីមិនដឹងក្តីទេឲ្យតែញោមមានបញ្ញាកំណត់ដឹងឬមានសតិចូលទៅកំណត់ដឹងនៅសង្ខារធម៌ទាំងអស់ហ្នឹងទៅអាហ្នឹងគឺជាញាតិញោមអាចឃើញដោយជាក់ស្ដែងហើយថាមិនមកហ្នឹងគឺគ្មានលោភៈណាចូលមកទេ This guy who is listening to the teaching of the Buddha behind the curtain, oh, I'm now over 50 years old. I'm already old. I need to change. I need to follow the Buddha so quickly. So I have to leave all the Jains, and he left the Jains and follow the Buddha. Okay. នៅពេលដែលបានស្ដាប់ធម៌នឹងហើយក៏គិតថាអាត្មាអញអាយុ50ឆ្នាំជាងហើយទំបានយល់ធម៌នឹងក៏បោះបង់នៅលទ្ធិចេននឹងនៅលទ្ធិនិក្រុននឹងចោលទាំងអស់ក៏ងាកមករកជឿព្រះពុទ្ធវិញ Here we have to critically learn this talk. Is he a Buddhist or non-Buddhist?
ញាតិញោមអាចសិក្សារឿងនឹងដោយការវិភាគវិចារមើលថាតើគាត់នឹងជា Buddhist ពីដើមឬក៏ជា non Buddhist មានន័យថាជាពុទ្ធសាសនិកពីមុនឬក៏មិនមែនពុទ្ធ Yes, សាសនិក non-Buddhist. Okay. So you can see, can non-Buddhists listen to the Dharma talk or not? ចា៎ Can. សួរថាបុគ្គលដែលមិនមែនជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាហ្នឹងមានសិទ្ធិដើម្បីស្ដាប់ធម៌ឬក៏អត់ When I go to the West, they are not Buddhists. They are all non-Buddhists. They come to learn with me and they love it. They fall in love with this Dharma and they follow finally anyway. អូខេនៅពេលដែលអាត្មាទៅប្រចាំលោកសិទ្ធិតែពួក non Buddhist ទាំងអស់មកស្ដាប់អញ្ចឹងទីបំផុតពួកគាត់ដូរមកស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដ៏មានព្រះភិក្ខទាំងអស់សូម្បីតែគាត់មិនបាច់ចាំដូរឈ្មោះគាត់ថាគាត់ជា Buddhist ក៏ដោយ He knows his language. This is the language of India. Aloba, Loba. He knows this. Oh, these two things are different. Aloba, even Aloba is impermanent. Loba, how much more so? Aloba is impermanent. How much more Loba? So he knows this. Then I shouldn't let them grow. If I let them grow, even if you let the Aloba grow, you will go to Dukhasacha, right? Because you have to just see it as its nature, impermanent nature. Then you go to Nibbana. Otherwise, if you let go Aloba, because you have that in the base is Loba, right? Then when you are offering, so for example, it is Aloba, but you are expecting next life. This is Loba. Your base of the mind is Loba. If you grow a seed on the ground with no good soil, how can it grow, right? So like this, if you grow the aloba on the ground of a loba, it will go to Dukhasacha. Okay. You understand? លោកចង់និយាយថានៅពេលដែលញាតិញោមធ្វើទាននៅពេលដែលធ្វើទានជាទូអាលោភៈប៉ុន្តែទានដោយអាលោភៈរបស់ញាតិញោមនោះញោមទៅដាំលើដីដែលវាជាទូលោភៈហើយដីដែលជាទូលោភៈហ្នឹងវានាំឲ្យកើតជាតិក្រោយហើយសេចក្តីប្រាថ្នារបស់ញោមដែលញោមធ្វើឲ្យញោមប្រាថ្នាទៅកើតជាតិក្រោយអីទៀតហ្នឹងវាក៏ត្រូវជារបស់ដែលញោមត្រូវយកមកជាអារម្មណ៍សតិប្បដ្ឋានដែរហើយសូម្បីតែអលោភៈដែលញោមថាធ្វើមិនមែនមានន័យថាអលោភៈធ្វើទៀនហ្នឹងធ្វើរឹតតែច្រើនទេបើញោមធ្វើរឹតតែច្រើនដោយដាំលើដីគឺលោភៈហ្នឹងវាអត់មានន័យអីទេអញ្ចឹងមានន័យថាដើម្បីកាត់អលោភៈហ្នឹងញោមត្រូវធ្វើម៉េចត្រូវធ្វើទៀនហ្នឹងក៏ធ្វើទៅចោះប៉ុន្តែធ្វើទៀនហ្នឹងដោយចោយកអលោភៈដែលជាតួទៀនហ្នឹងមកជាអារម្មណ៍របស់សតិប្បដ្ឋានទើបវាអត់ទៅឈ្មោះថាទៅដាំនៅលើដីស្អុយគឺលោភៈអញ្ចឹងវាទៅដាំនៅលើដីល្អដែលជាដីដែលវាអាចដុះជីជាតិមកល្អវានាំយើងទៅកាន់ព្រះនិព្វានយល់អត់ទេតែលោកធៀបវែងពេកចឹងខ្ញុំចង់ឡប់ដែរអ្នកប្រែវាបាក់ចាំ Okay. It means dana alone cannot bring you to Nibbana, right? That you have to just observe by Magasacha or Stipatthana, Vipassana. Otherwise, you always go to Dukhasacha and come back again, go back again. This is the samsara, it's mudya and dukkha, always cycling around. The Buddha came to the world to give you, to teach you this Magasacha. Please follow to overcome this cycle of life. អូខេអញ្ចឹងព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅឡើងក្នុងលោកនោះគឺបំណងធំនៃការត្រាស់ដឹងឡើងក្នុងលោកនោះគឺដើម្បីបង្ហាញមគ្គសច្ចៈនឹងឯងផ្លូវដើម្បីរំលត់ទុក្ខនឹងឯង And finally he realized, I have never heard of this, the Buddha's teaching is the truth. Slowly, deeply he followed everything that he hears from the Buddha and observes slowly. At the end of the discourse, he became a Sotapanna. ហើយសាធុទីបំផុតទៅក៏គាត់បានស្ដាប់ធម៌របស់ព្រះដ៏មានវិភាកហើយក៏បានត្រាស់ដឹងធម៌បានคล้ายទៅជាព្រះសោតាបណ្ណបុគ្គលក្នុងទីបំផុតនៃធម្មទេសនានោះ So Sotapanna achieved Nibbana now. First stage of Nibbana. So can non-Buddhists achieve Nibbana? Yes, everybody. Then this story is a good reference to say this, to answer this question, right?
You have to remember, otherwise you will be complicated and the people will be, only Buddhists can achieve Nibbana. If they ask, you don't know. But now you have a quick answer, right? Okay. Chẳng như nhiều bạn vô cho hai cái lại trong cái nâng bạn chia cả thà chia sample chia ưu tiên ho bằng hai nhà dương chạy cho bà thà xong bay tại bộ cô đây mình cho mua thà chỉ nẹt căn phục vụ sát ná có ai ban sầm lại nơiประเนได้ព្រោះបុគ្គលដែលជាសោតាបណ្ណបុគ្គលនៅគណៈពេលដែលមានសោតាបតិមគ្គចិត្តហ្នឹងមានតែនិព្វានតែមួយគត់ជាអារម្មណ៍អញ្ចឹងគាត់បានលោកប្រើពាក្យ stake មានន័យថាជំហានដំបូងមានន័យថានិព្វានលើកទី1ព្រោះនិព្វានហ្នឹងវានិព្វានមិនបានចែក level វាទេតែចិត្តដែលដឹងនិព្វានចែក level យល់ទេចែកកម្រិតវាចិត្តទី1គឺសោតាបណ្ណសោតាបតិមគ្គចិត្តសោតាបតិផលចិត្តហ្នឹងវាមាននិព្វានជាអារម្មណ៍អញ្ចឹងញាតិញោមបានបញ្ជាក់ច្បាស់ហើយតាម reference តាមឯកសារសម្អាងថារឿងសំបីក្នុងពុទ្ធសាសនាបុគ្គលដែលជា non Buddhist ដែលមិនមែនចុះឈ្មោះថាជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏អាចសម្រេចនៅព្រះនិព្វានដែរនេះជាសាធកៈជាក់លាក់ដែលញាតិញោមតែងតែចង់ដឹងសាកសួរណា Good thing here you listen to the Dharma like this man behind the curtain. The Buddha didn't disturb, blame anyone, any person, any religion, but he just simply purely talks about Dharma. ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធអត់បានទៅបន្ទោសលទ្ធិដតីឬសាសនាដតីណាមួយទេព្រះអង្គទ្រង់សម្ដែងតែធម៌ឬមាគ៌ាដ៏ត្រឹមត្រូវដើម្បីឲ្យបានសម្រេចនៅគុណធម៌នោះដើម្បីមាននិព្វានជាអារម្មណ៍ Did this Dharma refer to the book or refer to inside themselves? សួរថាធម៌នោះវានៅតែក្នុងសភៅឬវានៅក្នុងយើង So you have a good ruler now. This is good because then finally he became a Arahant. He left the Jain monk and they all feel angry because they are not perfect, right? Okay. They all feel angry. I told you, don't do this. You listen to the Buddha cheat. You are cheated now. And he said, okay, if this way cheated me, I will cheat it 1,000 times. Okay. Okay. លោកថាដល់ពេលពួកសាសនាចេនហ្នឹងពួកនិក្រុនទាំងឡាយហ្នឹងក៏បានប្រាប់ទៀតកុំឲ្យមកស្ដាប់ពុទ្ធតែប្រាប់ពុទ្ធអញ្ចឹងត្រូវពុទ្ធបោកប្រាស់តលបានហើយមីកេរសថៃហ្នឹងក៏តបវិញថាបើបោកប្រាស់ប្រភេទហ្នឹងទេបោកប្រាស់មួយសែនដងទៀតក៏អត់អីដែរ Visakha is so happy with the Buddha and Dharma and Sangha. And her husband, who enjoys, who is like womanizer, he is one after another going, useless, meaningless life, right? This is the way that they are doing, and this is the way that even if they are not Buddhists, they can listen to the Dharma, learn the Dharma, they can achieve Nibbana. This is the way the Buddha wanted to give a message. នេះជាមាគ៌ាដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គទ្រង់ចង់ផ្ដល់ឱវាទដល់ពួកយើងថាសូម្បីតែជាអ្នកកាន់ពុទ្ធសាសនាក៏អាចសម្រេចនៅព្រះនិព្វានបានដែរ So this is the story, the background, and this guy converted himself to Buddha's teaching, Buddha Sasana. Do you see that you have a knowledge? Other religion, they are trying to convert people to their tradition, right? But the Buddha has never done this. Okay. You know this? Has never done this, but the Buddha tried to instruct them to understand like me. I try to instruct you to understand. When you understand, you try to convert yourself. So by converting yourself is good, or by converting by other people is good. Yeah, this is your own wisdom, your own dignity, right? If someone comes to convert you, it's not your dignity. You are just cheated, maybe, right? This is the way that the Buddha teaches. ចឹងញាតិញោមឃើញថាព្រះពុទ្ធមិនបានបង្រៀនណាមួយឲ្យមកបដូរសាសនាទេឬក៏លទ្ធិទេព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធគាត់ទៅបើកបង្ហាញនៅធម៌ពិតធម៌ដ៏ត្រឹមត្រូវប៉ុណ្ណោះដល់ពួកគេកាលណាយើងបានធម៌ដ៏ត្រឹមត្រូវនោះហើយកាលណាយើងយល់ច្បាស់ហើយអូតូម៉ាទិកគឺយើងជាអ្នកដូរឬមិនដូរឬមកខ្លួនឯងតែបំណងព្រះអង្គគឺអត់មានចង់ឲ្យដូរទេមែនតើតែការពូជសមាទិដ្ឋិបញ្ញានោះកើតឡើងមកណាគេហៅឈ្មោះថាដូរហើយ
mình chăm bạch tới cho bình chi tha nhóm chia bột tổ xa sân đất tề ấp này tề ca cho bình chi đã nó lê pha nâng công đà pali công đà ấy xóa số nâng dừng ở tầm tới cho hội tề đúng không tại sao chẳng rai bộ nuôi chơi tại xua vị nhé vì trong bà hàn là nâng tề và nó chẳng hay có cho tay tam phất sông bay tại dưới đã cho tha chia của một xa sân đất hai nữa bỏ ạt cả thò nâng ạt miền sau ạt chơi thôi tiên ạt miền tầm nhà nâng dương có một bên phút xa sân đất phút đà toàn là đấy okay. Finally, he got enlightened by his daughter-in-law. He became a Sotapanna by her daughter-in-law because she invited him to listen, right? So this is Indian culture, he sucked the breast of his daughter-in-law. This is the reason in Pali we say the mother of Migara, Visakha, the mother of the Visakha. We say this in Pali scriptures when we give it the definition. Chẳng hai bạn chia từ tới trong một bài này rồi bảo hành đĩa màu nó đại xa phục khmer nó sạp thua tới bàn sầm lại thua đại xa cá niệm môn pra đầm miền phía một đại xa niềng vì xa khá hai chẳng hai bạn kia hai phục nó cứ chia câu rồi bảo niềng vì xa khá hai niềng vì xa khá nó cứ chia miệt đá rồi bảo mi kia là sạch thầy chẳng hai bạn kia pra phiệt bà lấy mi kia là miệt đá. Because you are Sotapanna before I do, this is the reason you are my mother. You are my elder. This is the reason you should be my mother. That in Pali also Migara Mata. Migara Mata means the mother of Migara. Okay. Chẳng hay đại sa ấy đại sa niệm vì sa khá chứ nhẹ sầm lại Sotapanna chia nhẹ sầm lại Sota ban môn. Đối với này hay ca đại sầm lại muốn nó kia hai tham miệt đà. Đối với từ mi kia ra sẽ thấy nó hay niệm vì sa khá nó tha chia mi kia ra miệt đà. Look also the meaning of Dharma. The meaning of Dharma is very difficult to translate. So this is the reason we should leave the Dharma untranslated. Nhưng ông kể bị khắc nông phía xa thua nó mình cua bỏ prai đi. Rồi xa bỏ prai tới ai vô trở lòng. Chẳng cua tới tục bị nâng đỏ đáy hai phi diêm bình vô sẽ cái đây tha sầm đau lơ ấy đôi cru Vannak klop bằng riêng chẳng. The all chitta, chittasika, rupa, these are all dharma, right? How can you translate? Chittasika is dharma, chitta is dharma, rupa is dharma. We cannot translate. The dharma is the whole body. The five khandhas are all dharma, right? If you say these days a Christian is dharma, Muslim is dharma because they are mind and matter, right? Yeah. They are mind and matter. They are composed of the five khandhas. They are dharma too, but they don't know. Like this one, this guy. He didn't know this, but when he listened to the Dharma, Buddha's instruction, oh, this is dharma. I know now. I'm really precious and meaningful in life. Then I want to go on with this practice and meditate a lot before and after he's 50. Okay. Which hai bịa thua thằng lá chỉ bịa đại bị bạ bỏ prài dương mình đang thà rau bịa na mũi mà đại trời bịa thà thua mà mặt đằng tề pro họ vay cột giang xong bay tại khăn pram nó có chia thua cày khăn pram nó có chia thua nó biên chia thua đài chẳng hai bàn chia bịa thà thua mà mặt bịa thà chặt chết sặc ru tầng ở nó cứ chỉ khăn pram hai vị chỉ tua dương đại san mật thà chia bột xả sân đất vị chỉ tua dương đại san mật thà Christian sa sân đất ấy năng chỉ đàm chẳng tầng ở nó cứ sắp tại thua dương tầng ở kia nó cứ chỉ thua right. This everyone is called Dhamma, but some people, if you have no knowledge about the Pariyati, some people translate Dhamma is nature. That is not enough. Yeah, they often translate Dhamma is nature, nature of life. This is not enough. It's so poor translation. Lục tha ha, đợt pe dương ở ban riêng Pariyat bật bật dương từ prai pe, thọ mẹ nó prai thá nature of life. Hay là nature of life dương prai tam bαλay tiết vì chọc tiệt tại sao ấy mai dương miền Việt prap và thọ mẹ chiết chỉ vất ở miền khẩu lịch, và thọ mẹ chiết thọ mẹ nó bị đôi máy này, tại sao mai vào Việt prap đại, tại bảo ông lấy prai thành nature of life nữa, miền này thà vía
ពាក្យនឹងប្រែទៅវាអត់គ្រប់គ្រាន់ទេពាក្យ nature ក្នុងភាសាអង់គ្លេសនឹងវាអត់សំដៅដល់ជាធម្មៈដូចភាសាបាលីទេ You understand? This is the way that when I was in Europe, they left the church. They follow the meditation retreat and practice meditation even these days. How nice it is. Therefore, the Buddha Dharma is related to everyone. This is the difference between the person who know Dharma and who don't know Dharma. This is the only difference, right? You, even if you don't know before Dharma, this is the same to this man, right? When you know Dharma, you become different from because you know Dharma. ដូចគ្នាដែរvàកាលមុនញាតិញោមបានយល់ធម៌ហ្នឹងក៏ដូចតែពួកនោះដែរអត់មានអីខុសគ្នាទេមែនទេបាទដល់ពេលយើងខុសគ្នាត្រង់ថាយើងបានយល់ធម៌នេះ If you don't know Dharma, being human, what a loss, great loss. បើសិនជាកើតមកមួយជាតិហើយអត់បានស្គាល់ធម៌ហ្នឹងគឺជាការខាតបង់ដ៏ធំសម្រាប់យើង This guy is so happy now. After his 50, he discovered the Dharma. He achieved the Nibbana. Then he wanted to go on this practice at home. Then Visakha becomes happy too. And one rasa. Visakha is happy. The husband happy. The father-in-law is happy. Everybody is happy. Now after rain retreat, the Buddha went back to Savatthi again. គាត់នាងមកស្ដាប់ធម៌មកភាសាហ្នឹងគឺឪពុកក៏បានសម្រេចធម៌ហើយនឹងប្តីក៏បានជ្រះថ្លាក្នុងធម៌អញ្ចឹងគ្រប់គ្នាទាំងអស់ក្នុងក្រុមគ្រួសារហ្នឹងក៏មានសុភមង្គលអញ្ចឹងតាមចំណាយពេលតាមមកភាសាគាត់ហើយក្រោយពីហ្នឹងគឺគាត់ចាប់ពីអាយុ50ឆ្នាំជាងហ្នឹងក្រោយបានជាសតបណ្ណបុគ្គលក៏ព្យាយាមយកធម៌ហ្នឹងទៅចម្រើនតរហូត In my experience for many years, people who are in touch but with the Dharma, they all are really happy. They all are feeling excited. Their face is like a child, so pure and so clean and so sincere by hearing the Dharma. នៅក្នុងការបទពិសោធន៍ជីវិតរបស់អាត្មាយល់ឃើញថាណាក៏ដោយឲ្យតែបានយល់ធម៌ពាក់ព័ន្ធនឹងធម៌បុគ្គលនឹងគឺមានសេចក្តីសុខក្នុងជីវិតយ៉ាងច្រើន Therefore, you are just lucky to hear the Dharma and lucky to practice the Dharma. We should just do together meditation now for teaching, for achieving the Dharma. ចឹងញាតិញោមជាមនុស្សមានភ័ព្វសំណាងល្អបានឮធម៌ហើយយើងបដិបត្តិធម៌នេះទាំងអស់គ្នាដើម្បីសម្រេចនៅគោលដៅរបស់យើងគឺនិព្វានសាធុសាធុ 2 times, right? លោកប្រាប់ថាឲ្យដើរតាមវិធីដែលលោកបង្រៀនកាលពីព្រឹកមិញមែនទេរៀនព្រឹកមិញនេះគឺវរៈធំ2 ដងវរៈធំ2 ដងមានន័យថា10 ដង20 ដងណាកំណត់រាប់ដង្ហើមចូលចេញហ្នឹងឲ្យបានគ្រប់20 ដងមិន20 ដងម្ដង10ទេណាដូចសមមិញ5ហើយត្រឡប់មក1វិញ6ត្រឡប់មក6ត្រឡប់មកវិញ7ហើយ7ហើយត្រឡប់មកវិញ8ត្រឡប់មកវិញ9ត្រឡប់មកវិញ10ធ្វើអញ្ចឹងមក style ហ្នឹងមួយជុំ2ជុំណាអូខេអត់ធ្វើនឹងឲ្យមែនតើព្រោះអាត្មាចង់ដឹងបទពិសោធន៍ឬក៏អ្វីដែលញាតិញោមពលត្រូវផ្ទាល់ហ្នឹងនៅម៉ោង5 Time is up. I'm wrong because 2 time is just 10 minutes. Now half an hour is 6 time, right? So we are just 2 times because I have to go back to my room. And we will meet again at 5. Please do it seriously. And also I want to hear from at lunchtime, how do you do it and how do you enjoy or how do you feel when you're doing in the eating meditation? Right? May all of you be protected by the Buddha, Dhamma, Sangha.